Kaki meteng ati guminé. Yén kali jani mamesu da nganggon kaca selem. Eh, amun ba peteng tuh nangé mau kaca selem, kasih ada katingalin mau peteng-peteng kéné kadang. Héi! Aduh. Li. Hah? Sabten nganggon kaca selem. Hah? Bener babusan meli kentang kadén juet, Li. Kéné ja kenoé di Banyu Asri amoné juet gedang-gedang juet keboné kéné ja kenoé cangé. Wih. Menék-menékang jani icang nak makejang kéweh, Li. Hah. Adi kéweh déh. Penyakité makejang bakat borong. Oh, artiné liu ngelah penyakit. Ini pertama matan icangé ba jelék ati, Li. Sing pati awas. Trepati ngenot. Men apané ngenot? Buta, buta. Sing ya buta, Li. Hah? Yén pipis seketaliané baru to kan beru. Hah? Sing not seketané to, Li. Hah? Amun satusan cedang gitu ya. Aduh. Wih, dueg peningalané, dueg. Jelék gati matan icangé. Oh. Men apa téh bén penyakité? Wih, penyakit icangé rematik. Wih. Hah? Yén kerasan rematik dadi remason, Li. Kencing manis pada. Eh, da ngomong kéto sing dadi. Enak. Ini kuping bén bongol. Kuping bongol. Eh, bongol kupingé. Ulian sing ningeh. Sing kadang ningeh, kadang sing, Li. Di benengan kéngkéné ningeh. Amun umpami yang ada gotong royong, kadang ningeh, kadang tusing. Wih. Men nek di kéngkéné sing ningeh. Ané seken gati sing dingeh, amun kena peturunan sama sekali sing dingeh, Li. Oh. Karena namun maan sembako saya tuh. Hah? Tanggal 7 maan sembako, tanggal 5 jog cedang ba kupingé. Wih, jelék ati kuping icang. Wih. Sing dadi kéto, sing dadi. Tapi ada penyakit di menangé déh, no. Hah. Wih. Oh, amun to ngelah penyakit. Magenep penyakit icangé. Oh, nah, nah.